Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang semua yang telah klik video ini dan telah nonton video ini. Terima kasih semuanya. Dan hari ini dan di video kali ini apa yang kita akan buat adalah kita akan sambung lagi perbahasan kita tentang komik Siri Putra ini, yaitu komik Siri Putra di episode yang pertama, yaitu Sepakatan Putra Raja. Dan dimana di video sebelum ini kita telah menceritakan di bab yang ke-6, yaitu Sambutan Gilang Gemilang. Dan di video kali ini kita akan sambung lagi kita punya perbahasan di bab yang ke-7, yaitu Perbezaan Adab di Meja Makan, ataupun bab kedua sebelum habis di episode yang kedua nih. Jadi tanpa membuang masa kita akan masuk ke dalam ceritanya. Bab yang ke-7 yaitu Perbezaan Adab di Meja Makan. Oke, kita tengok di sini. Dalam jamuan tuh semua orang telah duduk sudah. Sama juga dengan putra-putra tuh. Bersama si Alex lah juga kan. Jadi masa tuh dorang dibagi tentang makanan Prancis, yaitu makanan Prancis, yaitu daripada makanan Putra Shell. Jadi apa kata Putra Shell di situ adalah, kalau majlis santapan mesti makanan Prancis ada sekali. Bila cakap pasal makanan Prancis, berarti semua terdiam dan tiba-tiba mereka macam rasa kagum atau teruja. Si Carlos cakap, wah, seafood lah. Baru si Shell cakap lagi, ya, hidangan seterusnya ialah escargot Perancis. Baru si Alex tanya dengan si Albert, boleh ke makan seafood nih? Baru si Albert cakap, escargot sangat popular di Perancis, malah di seluruh dunia. Awak tak pernah makan ke, Alex? Baru si Alex cakap, keluarga saya biasa saja, jadi kami tak pernah makan hidangan begini. Saya rasa malu sebab setakat ni makanan Prancis yang saya pernah makan French fries dan French toast sahaja. Baru tu si Shell pun tiba-tiba macam terkejut. Terkeluar airnya. Terkeluar air minum daripada mulutnya. Baru tu dalam hati putra-putra ni pun cakap lah, itu semua bukan makanan Prancis kan? Baru tu si Alex tengok si Shell macam menggelabah soal si Shell. Baru si Alex cakap dengan si Shell, maafkan saya, jangan kedua-duanya tak popular di Perancis. Si Carlos cakap lagi, bukanlah, makanan itu sangat popular di Perancis, kata si Carlos. Sebenarnya semua orang sukakannya. Untuk menzahirkan kegemaran mereka pada French fries, orang Perancis tulis puisi. Baru saya cakap, betulkah? Baguslah. Baru si Shell ni tiba-tiba terus menggelabah, baru tu bengang sah. Orang Amerika lah yang tulis. Janganlah macam ni. Takkanlah awak sanggup singgung perasaan Alex. Awak memang melampau, kata si Shell. Baru Shell bercakap, sabar, jangan malukan negara Perancis. Baru si Leon, berhenti, jangan beritahu perkara sebenar. Baru tu tiba-tiba datang pelayan dengan barang-barang masakan lah. Baru di sini baru si Shell cakap, berbalik pada topik asal, di Perancis kesegaran bentuk dan rasa makanan diberi penekanan tinggi, berbeza dengan hidangan unta yang dipanggang tadi. Orang Perancis guna kemahiran tinggi untuk bawa makanan tersebut ke taraf lebih tinggi, supaya pemakan dapat merasakan sensasi makanan paling sedap. Kerana bagi orang Perancis, makanan juga salah satu cabang seni. Baru saya bercakap, tapi siput ni masih hidup. Saya dengar Putra Javin nampak saja ganas, tetapi sebenarnya sangat sensitif dan baik hati. Disebabkan dia sangat sukakan haiwan, dia jadi vegetarian. Si Albert cakap lagi, kalau awak masak siput ni depan dia, mungkin dia mengamuk nanti. Si Shell cakap dengan si Albert berbisik-bisik, jangan risau, saya dah agak perkara ini akan berlaku.
Sebab itulah saya sengaja minta mereka sediakan siput hidup. Dengan ini tumpuan Putra Jaivin akan teralih. Marilah kita makan escargot ini dengan elegan. Baru mulailah sudah dimasak tuh siput ataupun escargot tuh. Dimasukkan sudah escargot ataupun siput tuh dalam kuali. Tiba-tiba si Shell pun tiba-tiba jadi macam tidak tentu arah, macam tiba-tiba macam ketawa macam orang jahat. Hahaha. Baru si Junta cakap, di mana elegannya? Si Albert lagi cakap, rasanya saya dapat dengar pekikan siput tuh. Baru tuh sementara tuh si Jaivin nih tengah main dengan siput yang masih hidup. Dia main lah. Baru tuh si Jaivin cakap, jadi kuat dan teruskan hidup. Baru dia usap-usap cengkerangnya tuh siput. Baiklah, mulai sekarang saya panggil awak Lesya, kata si Jaivin. Baru tuh si Carlos tengok si Jaivin pun terus macam terkejut dia. Wow, ya respons pada awak hebatnya. Saya nak coba juga. Dan di sini apa yang terjadi? Tanpa sadar ataupun tanpa sengaja, si Carlos ini telah itu sendok tuh. Dia telah hantar sendok tuh, dan siput tuh pun terlompat lah maksudnya, terlompat lah kan. Terlompat dan tiba-tiba terus masuk ke dalam kuali. Waktu si Carlos cakap, panik sudah. Siput tuh, ia ada kena masak. Berarti semua orang yang ada di majelis makanan itu pun macam gembira saja. Makan. Berarti si itu orang ramai pun cakap, agaknya apa hidangan seterusnya? Tak sabarnya. Baru si Leon cakap, entah apalah kengerian selepas ni. Si Albert cakap, saya harap hidangan yang ringkas. Albert cakap lagi, saya tak rasa Putra Jaivin dapat hadapi sebarang kejutan lagi. Si Jaivin pun teringat dengan siputnya yang bernama Lesya tuh. Maafkan saya. Baru itu tiba-tiba ada penjepit ataupun penyepit mie ataupun penyepit lah untuk yang digunakan untuk mie. Baru diletak. Silakan tuanku. Baru itu semua pun terpegun lah, putra-putra itu pun terpegun lah dengan hasil susunannya makanan tuh. Wah, cantiknya. Si Carlos cakap, walaupun makanan laut ini mentah, tapi karena dipotong cantik dan dihias indah, kita tak rasa jelek atau lah takut langsung. Si Albert nih senyum-senyum sendiri lah. Si Alex cakap, hebat, inikah sashimi kelas tinggi yang selalu tunjuk dalam TV tuh. Baru tuh si Alex cakap lagi, ini kali pertama saya nampak depan mata. Saya tak reti pegang nih. Baru si Junta cakap, Jepun terkenal dengan makanan lautnya. Sashimi dapat menonjolkan kesegaran makanan laut. Orang Jepun menekankan tentang etiket dan adab makan dengan betul apabila berkaitan makanan, untuk tidak menyinggung perasaan tukang masak. Baru tuh seorang pelayan pun datang dengan si Jaivin sambil membawa sepinggan ataupun sepiring makanan laut tuh. Baru tuh si Jaivin cakap, saya tak makan daging. Baru si Junta cakap, jangan risau, saya dah minta mereka sediakan hidangan vegetarian khas untuk awak. Makanan itu nampak macam sashimi, tapi sebenarnya ia 100% sayuran. Silakan makan. Si Alex pun, wah, Putra Hibino sungguh baik hati. Dia sediakan hidangan khas untuk Putra Jaivin. Baru si Junta cakap lagi, saya makan dulu ya. Bertemu lah si Junta nih makan dengan cara adab Jepun sendiri lah kan. Tengok caranya dia makan. Dia ambil satu keping dulu daging begitu, baru dia cicah dengan sos begitu.
baru dia makan. Baru si Alex baru putra-putra nih sama si Alex nih pun tengok si Junta makan, terus macam teruja lah. Si Alex cakap di situ, bergayanya, saya tak pernah tengok seseorang boleh makan dengan begitu elegan. Baru si Carlos cakap, itulah kelebihan orang Jepun. Biar putra Hibino Junta ajar kita cara makan makanan Jepun yang hebat dan berseni ini. Semuanya pun tersenyum. Baru itu si Junta cakap, tapi ada makan orang Jepun sangat teliti. Saya bimbang awak semua akan bosan. Baru itu si Carlos cakap, itulah cabaran yang kami perlu tempuh untuk makan. Jangan ingat kami mudah mengalah. Awak pandang rendah pada kami lah. Baru si Shell cakap lagi, beritahu kami satu persatu cara makan makanan Jepun. Baru si Junta pun dengan rasa berbesar hati, dia pun berkata, baiklah, saya akan berusaha ajar awak semua. Sebelum mula, ada beberapa perkara perlu diberi perhatian. Baru si Junta cakap lagi, ini adalah larangan dan cara guna penyepit. Oke, di sini kita tengok larangan dan cara guna penyepit. Oke, yang pertama di sini kita tengok, ketika guna penyepit, kita dilarang menjilatnya. Jilat penyepit untuk makan makanan yang terlekat pada penyepit dilarang. Yang kedua, kacau makanan guna penyepit. Contohlah, dalam mangkok tu ada mie ataupun sup ataupun nasi, jangan korang gaul-gaul macam begini. Itu ataupun kacau lah kan, tidak boleh. Yang ketiga, yaitu kumpul makanan, hanya makan benda yang sama. Maksudnya di sini dalam satu pinggan tuh, korang tak boleh ambil. Contohlah, di situ korang ambil daging, semua daging korang ambil, tidak ada lagi sayur-sayuran, nasinya lagi. Korang ambil dagingnya saja, tak boleh begitu. Yang keempat, letak mendatar. Letak penyepit secara mendatar atas mangkok bermakna saya belum habis makan. Yang kelima, cucuk lauk. Cucuk makanan guna penyepit. Cucuk makanan pun tidak boleh, tidak dibenarkanlah ataupun larangan ketika memakai penyepit. Yang keenam, penyepit dihalalkan ke banyak hidangan, tidak pasti yang mana mau diambil. Sentuh merata-rata. Contohlah kan, kalau korang tengok daging tuh korang mau ambil sudah, tapi korang tengok sebelah sana ada lagi yang lebih sedap. Korang pergi lagi, tapi korang tengok lagi di sana ada lagi yang lebih sedap. Tidak boleh begitu. Kalau korang mau ambil yang itu, ambil yang itu saja. Kalau korang mau ambil yang itu, ambil yang itu saja. Yang ke berapa nih? Yang ketujuh, letak penyepit dalam mulut dan gigi. Jadi kalau korang guna penyepit, tak payahlah korang gigit ataupun jilat tuh penyepit, ataupun korang tahan penyepit tuh, korang gigit begini. Tak payah kan. Yang ke berapa? Yang ke-8, penyepit kosong. Meletakkan kembali makanan yang sudah disentuh. Jadi kalau korang, contohlah kalau korang ambil daging, korang tak boleh sudah simpan balik ke dalam piring tersebut. Korang mesti makan. Tak kisahlah kalau korang suka kah, kalau korang tak suka kah. Kalau namanya sudah korang ambil, sudah guna penyepit tuh, korang mesti makan. Begitu. Dan yang terakhir, yang ke-9, letak makanan dalam mulut ketika penyepit masih menitiskan kicap atau sup, ataupun dinamakan penyepit basah. Baru itu si Junta cakap lagi, guna penyepit untuk tunjuk, goyang-goyang, cucu dalam nasi, sengetkan dan alihkannya. Alih atau tarik penyepit. Belum sampai habis lagi si Junta cakap, semuanya pun macam bosan sah. Terus macam berarti semua putra-putra ini pun angkat tangan sambil cakap dengan pelayan, kami dah kenyang, bawa hidangan seterusnya. Jadi apakah hidangan seterusnya? Itu saja untuk bab yang ke-7. Jadi kita tengok lagi dia punya nota di sini. Notanya di sini ada 2 muka surat.
Jadi kita akan masuk ke dalam nota bab yang ketujuh. Notanya di sini ada dua, yaitu adab. Yang pertama kita tengok dulu, adab makan menggunakan tangan. Oke. Negara di Timur Tengah, India dan Afrika menggunakan tangan untuk makan. Agama Islam juga menggalakkan umatnya makan dengan tangan. Karena apa? Karena apa agama Islam juga menggalakkan umatnya makan dengan tangan? Sebab itu adalah antara salah satu sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kan? Jadi kalau kita ikut sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nih, untuk agama Islam lah. Tapi kalau untuk agama-agama lain pun boleh juga makan guna tangan. Bukan dilarang, tapi digalakkan. Begitu. Dan apabila kita makan untuk agama Islam lah sendiri, kalau kita makan dengan tangan itu bukan seperti kita sudah ikut salah satu sunnah Rasulullah dan kita sendiri dapat pahalanya. Oke, jadi di sini cara makan dengan tangan kita lihat. Di India, jika makan roti seperti chapati, naan atau roti-roti yang lain, gunakan ibu jari dan jari telunjuk untuk carikannya, kemudian cicah dalam kari sebelum makan. Ketika makan, coba gunakan jari sahaja, jangan gunakan tapak tangan. Kepal nasi bersama kuah kari atau sayuran sebelum suap ke dalam mulut. Ketika makan, tundukkan sedikit kepala kamu. Kamu tidak boleh gunakan sebelah tangan untuk suap makanan dan sebelah lagi untuk angkat pinggan. Di India, kamu hanya boleh gunakan sebelah tangan untuk makan, yaitu tangan kanan. Oke, yang negara yang kedua yaitu Afrika. Mereka tidak menggunakan meja dan kerusi. Mereka duduk bersama di atas lantai. Nasi dan lauk diletakkan di tengah-tengah alas. Ketika makan, elakkan membuat sepah dalam pinggan atau jatuhkan makanan di atas lantai. Korang boleh praktiskanlah sendiri ya, ataupun fahamkanlah sendiri. Korang boleh anjakkan, boleh tangkap juga kan apa yang aku cakap tuh, ataupun korang boleh tengok lah balik. Oke, yang seterusnya, etika makan menggunakan tangan. Di sini dia cakap, tidak kiralah di India, Afrika atau di Timur Tengah, jangan gunakan tangan kiri untuk makan. Ini karena tangan kiri hanya digunakan untuk mencuci selepas masuk tandas. Korang tahu lah kan, kalau kita masuk tandas, kita mesti gunakan tangan kiri. Tangan kiri untuk Yang kedua, basuh kedua-dua belah tangan sebelum dan selepas makan. Kesannya apa? Kesannya terhindar daripada penyakit-penyakit yang kita tidak inginkan. Notanya yang kedua di sini, ataupun nota muka surat keduanya, yaitu perbezaan dan salah paham mengenai makanan. Yang pertama di sini, daging lembu. Di negara barat seperti Amerika dan Argentina, daging lembu ialah makanan biasa didapati. Tetapi di India, lembu merupakan hewan suci bagi mereka. Jadi mereka tidak boleh makan daging lembu atau pakai produk daripada kulit lembu. Yang kedua yaitu khinzir. Ini memang tidak asing lagi kalau kita kaitkan dia dengan agama Islam. Dan di sini dia cakap di situ, Asia dan negara barat banyak menggunakan khinzir dalam makanan, tetapi negara Timur Tengah dan masyarakat yang beragama Islam tidak makan khinzir karena Islam mengharamkannya. Yang ketiga, makanan ruji. Di negara-negara timur, makanan ruji mereka ialah nasi. Orang timur makan nasi hampir setiap kali waktu makan bersama-sama lauk. Di negara barat pula, makanan ruji mereka ialah roti, pasta, dan pizza. Makanan ruji ini makanan yang kerap kita makan lah. Boleh dikatakan hari-hari kita makan. Maksudnya kita termasuk dalam golongan negara-negara timur, yaitu negara-negara timur apa dia punya makan rujinya ialah nasi. Hampir setiap hari kita makan nasi, kan? Oke, yang keempat di sini, salah paham mengenai makanan, yaitu French fries. Oleh kerana namanya French fries,
Ramai salah anggap kentang goreng ini mewakili Prancis. Sebab apa? Sebab perkataan French itu dalam bahasa Inggrisnya. Tapi kalau ditukar dalam bahasa Melayu, French itu bermaksud Prancis. Sebab itulah dia cakap salah paham. Teruskan lagi. Ada kisah di sebalik namanya. Kisah paling populer ialah seorang lelaki bernama Jefferson membawa kentang goreng ke Amerika pada kurun ke-18. Apa yang dibawanya itu merupakan kaedah memasak kentang tersebut. Nama sebenarnya kentang yang digoreng cara Perancis ataupun potato fried in a French manner, yang kemudiannya dipendekkan menjadi French fries. Oleh kerana ia sangat populer, ia makanan paling biasa didapati di Amerika. Ya, itulah antara perbezaan dan salah faham mengenai makanan di sebuah negara. Jadi terima kasih kepada korang semua yang telah tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Dan untuk di video akan datang kita akan masuk ke bab yang terakhir. Jadi kalau nak tahu apakah kesudahan episode pertama ini, nantikan episode yang video terakhir untuk episode yang pertama. Jadi itu saja untuk video kali ini. Terima kasih kepada korang semua yang telah tengok video ini dan telah klik video ini, dan kita akan jumpa lagi di next video. Jangan lupa untuk like, share, komen dan juga subscribe. Assalamualaikum, bye bye.